חזון ישעיהו בן עמוס אשר חזה על יהודה וירושלים במעוזיהו יותם אחז יחזקיהו מלכי יהודה שמעו שמיים ואזיני ארץ כי אדוני דיבר בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו ישראל לא ידע עמי לא התבונן הוי גוי חותם עם כבד עוון זרע מרעים בנים משחיתים עזבו את אדוני נעשו את קדוש ישראל נזורו אחור על מתוקו עוד תוסיפו שרה כל ראש לחולי וכל לבב דווי מכף רגל ועד ראש אין בו מתום פסע וחבורה ומכת נריה לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן ארסכם שממה עריכם שרופות אש אדמתכם לנרדכם זרים אוכלים אותה ושממה כמהפכת זרים ונותרה בת סיון כסוכה וחרם כמלונה ומקשם כעיר נסורה לולי אדוני סבאות הותיר לנו שריד כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו שמעו דבר אדוני כסיני סדום האזינו תורת אלוהינו עם עמורה למה לי רוב זבחיכם יאמר אדוני סבעתי עולות אלים וחלב מריעים ודם פרים מוכבסים ועתודים לא חפשתי כי תבואו לראות פניי מי ביקש זאת מידכם רמוס חסריי לא תוסיפו הביא מנחת שב כתורת תועבה היא לי חודש ושבת קרו מקרא לא אוכל לאבן ועשרה חודשכם ומועדכם שנאה נפשי היו עליי לתורח נלאתי נסו ובפריסכם מקפכם אעלים עיניי מכם גם כי תרבות תפילה אינני שומע ידיכם דמים מלאו רחסו היזקו הסירו רוע מעלה לכם מנרד עיניי חידלו הרע לימדו היטב דרשו משפט אשר הוא חמוס שבטו יתום ריבו אלמנם לכו נא ונבחך יאמר אדוני אם יהיו חטאיכם כשנים כשלר ילבינו אם יאדימו חתולע כסמר יהיו אם טובו ושמעתם טוב הארץ תאכלו ואם תמאנו ומריתם חרב תאכלו כי פי אדוני דיבר איך הייתה לזונה קריה נאמנה מלאתי משפט סדק ילין בה ועתה מרסחים כספך היה לסירים סובך מהול במים שרייך סוררים וחברי גנבים כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים יתום לא ישפוט ובריב על מנם לא יבוא עליהם לכן נאום אדון אדוני סבאות אביר ישראל הוי אנחם משרי ואנקמם מאויביי ואשיב הידי עלייך ואשרוף כבור שירייך ואסירה כל בדילייך ואשיב השופטייך כבראשונה ויועשייך כבתחילה אחריכן יקר אלך עיר הסדק קריה נאמנה סיון במשפט תיפדה ושווה בסדקה